Hai Dalbidal Brandni Chuwak Phalwi Tongmani Jorao Khoroknwi Borokno arrest Khlaikha NCC Thanani police mung Asis Debnat te Joel Debnat party mung Kunjobon shopping mall biskango Khoroknwi bisingti shoyman ka fashion horok Kunjobon biponi betan market biskango Dalbidal Brandni Chuwak Phalwi Tongmani Jorao Khoroknwi Borokno arrest Khlaikha NCC Thanani police Fiaba party mung te musa srai ke kok shalia NCC Thanani police Aithaga Khoroknwi arrest Khlaijaknai rokni photo tisanani naimani Khoroknwi thumnai rok Haibano Thana bising ni Khorlia a Khoroknwi bororok Abai Jorao Thanani police rok fana a Khoroknwi do tubui manlia photo buronani bagai Abni oglo paitaga Khoroknwi asami rok Khoroknwi thumnai rok no damrok mungrakha photo tati sadi hene abadi mungna ti uflaka flat jakha NCC Thana Again the model ya Again the model ya Raja Khorang ni simi pranam ni koktum Chini Khorang